Шумбра ульть эрзянь ломань. Мон Боляень Сыресь. Панжиковонь 23 чистэ топодсть 87 иеть, кода ульнесть маштозь Рябовт лелят-ялакстнэ. Сынст чавизь эсь раськень вечкемань кисэ. Косо калмазо Анатолий Рябовонь, васенце эрзянь профессоронть? Косо калмазь Владимир ялаксозо, минь те шкас а содатано. Те раськень визькс. Кунды лемест, ялгай. Ледсти лиятненьгак. Миненек ули кинь ледстямс. Кавто кулят пачкодсть Эрзямасторсто. Кулят кавто кажодо. Кавто кажодо, конат сюлмазь кеместэ, конататнень тувталось вейке. Васенцесь одов Ратор леень морямодонть. Меельце шкатнестэ кавксть, колмоксть иень перть лейсэнть кулсить лепиить весе эрицятне. Калтнэ ватракшнэ, ведьситне ведьбукатне, весемесь. Кавсть колмоксть кизэнь перть. Тельняяк истя эрси, ансяк минь а нейдяно, секс а содатано теде. Куловтыцякс ловить Кремлянь сырзаводонть винапанитянь фабриканть марто. Кирдивиесь, кода весе ломатнеяк, содыть, кить азортнэ куловтыця фабрикатнень. Кортыть Меркушкинтнэде. Ве ёндо те истя, лия ёндо сынь а ськамост чумот. Куловтыцятнеде седе ламо. Здуновтне, Тултаевтне, певтеме чиновниктне, конататненень кодаяк а кардавить куловтыцятне. Вана судизь чумовтомо Нуянь Видязонь Ёгань Минькань марто, чумовтызь экстремизмасо. Муевсь кинень кудотне сардомс, сокорямс кудо потмова, вешнемс компромат. Судьят-следовательть, прокурорт кавто иеть важодсть, терявтсть невтеме, кодат сынь бдительнойть. Косо сынь ней весе, Здуновдо саезь судьянть видьс. А неить Ратор леенть прядоманзо? Неить. Пекстызь кургост. Веенст пелить, лиятненень зепезэст ярмашкеть молить неть куловтыцятнень пельде. Сыньгак куловтыцят. Миньгак мартот Ратор леень куловтыцят. Мейсь? Минь чатьмонетяно. Вана башкортнэ идить эсь масторонть, а минь чатьмонетяно. Пельтяно. А кемдяно эсь виентень, а кемдяно лия эрзянтень. Икеле кода кортакшность, ведесь те минек сэрдятнень верест, нармунтне-ракшатне те минек лелянок-сазоронок. Минь ансяк пертьпельксэнь пелькске, вишка пелькске. Мезе ули минек лейтнень марто, модамасторонть марто, секесь ули минек мартояк. Те минек куловтыть Ратор леенть марто. Икеле те леесь андсь минек раськенть. Калдонть ульнесь певтеме лейтнесэ-эрькетнесэ. Алтыматне, нерётатне свал пешксеть ульнесть. Мейле састь ломанть Москов ёндо, конат апак визде чурыть-сернить лейтнес, валыть тов рудазведенть эсь оштнэстэ, кудотнестэ, сравтнить паксятнева пестицидт эрьва кодат, конат мейле понгить лейтнес. Нама, те а сынст модась, а сынст масторось, сынест, кода сынь мерить, пофигу. Мезе оно кадови мельганок молицятненень? Мезе кадови минек эйкакштненень, нуцькатненень? Пултазь вирть, куловтозь лейть, араштыця мода. Кинь нуцькатне кармить ловомо чумокс? Монь, ялгай, тонть, минек. Ней вана кундыть ломань алтыма марто, кодат пижнемат кепедевкшнить. Браконьер! Из-за вас в речке рыбы не стало! Тёжа иень перть эрзятне алтыматнесэ кундсесть калось эзь майсекшне. Пижнемс браконьерэнть лангс шожда, а вана алкуксонь куловтыцятнень чавицятнень лангс арась бажамось. Мекс истя, эрзя? Арсезевть, ялгай. Омбоце кулясь Сабанцелестэ. Чурькалеень чиретнестэ. Чуди, а чуди сон течи, а содан. Сёрмат, зярдо содат. Велесэнть пурныть анокстыть школань пекстамо. Велесь эрзянь. Ванставсть велесэ эрицятнень умонь лемтне: Ботай Тинеев, Токай Кечасов, Лобас Костяева, Болтай Сабанчеев, Кобай Эрьминзин. Теке моро. Цартнень пингстэ тосо ульнесть кавто школат, ней пурныть пекстамо мельтенть. Телеграмсо эрзянь ломань куросонть школань пекстамодо кулянть ало путозь валт. Вай, авакай, корьмакай, теемс а мезе, эйкакшт арасть, савкшны ансяк авардемс. Цитатась прядовсь. Мезе меремс тень лангс? Авардть, эрзя! Ансяк содак, сельведень валозь, авардемась те шкас киненьгак олячи эзь максо, эрькев ломанькс киньгак эзизе тее. Олячинть а максыть, а миить, а рамить, а вешить рангазь, ансяк нельгить. Миненек сави нельгемс эсь олячинть, лиякс кодаяк. Лиякс кодаяк, чарькодть. Ансяк сисем иеть ютасть, кода нилесядт иеть стявтомадонть широко отметили велесэнть. Литургия, девушки в мордовских костюмах, выступления. Вечкить куловтыцятне отмечать тысячалетие месть. Ярмактнень апак лово ютавтыть. Чудезь чудить. Топодить чиновниктнененьгак. Виськстэме ломанть. Кулыця велень чачома чи тешкстыть, калмо лангсо киштемат-морамот. Тедидде Сабанцелесэ тейсть свал палыця тол, вечный огонь, рузокс. Састь прявтнэ Отяжвелестэ, Сараношто, пряшныть умонь изнямосонть. Деды воевали, а внуки все просрали. Нолдык чумом. Истят толтнэде республикаванть 81, пряшны Владислав Портнов, Газпром межрегионгазонь прявтось. Кодамо питнесь течи палыкоштонть? Кемешка целковойть улить? Арась? Улить ярмактне. Церькуватне ламолгадыть, сынст стявтомас улить ярмактне. Тортингес улить ярмактне, ловань чавомас улить ярмактне. Мордовиясто, ансяк киде содатано, Украинасто чавозь нилесядт ведьгемень вейке ломань. Денис Девяткин Отяжвелесэ калмазь эйзюрковсто. Ней вана Иван Четайкин Сурвелестэ велявтсь кудов кандолазсо. Аламодо а кодгемень иеть тензэ ульнесть. Прявтнэнь туртов те ансяк цифрат, статистика. Минек туртов те ломанть. Эрьванть улить малавиксэнзэ. Ютксост ламо эрзят. Ван, зняро эйстэст. Мезень кисэ максызь эрямост? Эсь раськень истожицятнень кисэ, велень калавтыцятнень кисэ, школань пекстыцятнень кисэ, Ратор-леень маштыцятнень кисэ. Велень ванстомас, эрзянь гимназиянь панжомас, эрзя раськень идемас арасть ярмактне. Мельтне сынст арасть. Московонь кармавтоматне а мерить. Школанть теке пекстасызь, а течи ванды. Велесь теке кулы, калады, а тедиде сыть эетнестэ. Кармить аштеме велетнева церькуватне, паломо вечной огонтне, ансяк ваномс лангозост ули а кинень. Истя ули, ялгай, зярдо минь а чарькодсынек, минь эрзят, те минек модась, те минек велетне, те минек лейтне, те минек калось лейсэнть, те минек чувтось вирьсэнть, те минек паксятне. Сынь кадозь миненек, атятнесэ-сэрдятнесэ, сынь ванстызь сынст минек туртов, кадызь миненек, аволь кирдивиентень, кона изни тень весементь теке сон ятт, оккупант, агрессор. Ули мелеть, манчик эсь прянть седе товгак, вечной дружбасонть. А минек ли мелесь лия? Минь карматано тюреме. Велявтомга эрзя эрьганть, эрзя виенть, эрзя масторонть. Минь велявттано. Мезе теемс тонеть? Арсек тонть. Стямс мартонок эли лездамс чиновниктненень тевесь тонть. Ламот течи пелить. Мезеде? Весе кулотано. Куломадо кодамояк меньге арась, кодамояк менькс арась. Кевкстемась, мезе минь кадтано мельганок? Мельганок сыцятнень.